اخوتي اخواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعاود نتلاقاو من جديد في درس جديد ان شاء الله. واليوم نبداو في غادي جبت لكم درس تاع la comptabilité analytique، cours في la comptabilité analytique. وبهذه المناسبة تاع عيد العمال نحييو العمال تاعنا، نقول لهم عيد سعيد، bonne fête. وبالمناسبة تاني نشكر الناس على الملاحظات اللي وجهوهم لي، ومن بين هاد الملاحظات اللي قالوا لي عليهم، قالوا لي بلي راك تخف في ال cours تاعك. ونستغل هذه الفرصة ونقول لهم بارك الله فيكم، وماذا بيا انا على الملاحظات باش نصلح اي حاجة تلقاوها ما تساعدكمش ولا ما تفهموهاش ولا اي حاجه. اقول ماذا بيكم انا تقولوا لي عليهم باش نصلحهم. وبهذه المناسبة ونستغل هذه الفرصة نوجه التحية تاعي للناس عين مليله بصفة خاصة والشاويه بصفة عامة وكل الجزائريين وكاع اللي راهم اللي يتبعوا فيا دروك. وفيما يخص ثاني les vidéos، ثاني خبروني، قالوا لي على les vidéos، قالوا لي بلي راني نطلعوا في اليوتيوب صغار وما ناش قدو نشوفوهم. المهم راني corrigيت هاد le problème، خاطر ال problème كان عندي انا ما كنتش نعرف باش، خاطر كنت نفوتها direct، ن télécharger direct، بصح درك لا، وليت ن enregistrer عندي في الميكرو وعاد ن télécharger في اليوتيوب، درك ولا يطلع image normale. قضية تاع réglage، كانت قضية تاع réglage ما كنتش قابلها انا كيما قال لك الواحد العفسه. المهم بلا ما نطول عليكم نبداو بسم الله ال cours تاعنا. ال cours تاعنا ها هو، راني جبته، راني طلعته، publiéته الصباح، publiéته في ال groupe في الفيسبوك، تقدروا تطلعوه وتشوفوه. وال cours تاعنا هو cours واحد، بصح انا diviséته en deux. درت les charges de la comptabilité analytique d'exploitation ودرت les variations des stocks. Bon، غادي نبداو ب les charges de la comptabilité analytique d'exploitation. Les charges de la comptabilité analytique d'exploitation sont des charges de la comptabilité générale, la classe 6, à l'exclusion de certaines charges, on les appelle les charges non incorporables. D'autre part, des charges qui ne figurent pas dans la comptabilité générale sont prises en considération par la comptabilité analytique, sont des charges supplétives. المهم les charges تاعنا اللي نديهم في la comptabilité analytique هما les charges تاع la classe 6 تاع la comptabilité générale. ومن هاد la classe 6، من هاد les charges تاع la classe 6 نخرجوا les charges non incorporables. هاد les charges non incorporables واش هما؟ Sont des charges enregistrées par la comptabilité générale et sont pas prises en compte dans la comptabilité analytique d'exploitation. مقيدين في المحاسبة العامة بصح ما ندوهمش في la comptabilité analytique، اعباء غير معتبره la comptabilité analytique. من بين هاد الاعباء الغير معتبره ولا des charges non incorporables عندنا les dotations ou amortissements، عندنا les dotations ou amortissements en non valeur، pas de valeur réelle، actif fictif. هادو les investissements اللي موجودين كاينين عندنا في المؤسسة في l'entreprise بصح ما نستعملوهمش. Par exemple ماشي بصح راهم عاد فيهم la VNC تاعهم، راهم عاد يت amortاو، راهم عاد مازال ما كملوش l'amortissement تاعهم، راهم عاد يت amortاو بصح ما خدمناش كاع بيهم. هادو ما ندوش l'amortissement تاعهم، non incorporables في la comptabilité، يعني ما يدخلوش في la comptabilité، ما ن déterminيوش بهم les coûts تاعنا. Par exemple شركة جابت machine وحطتها في un atelier وما خدمتش بيها، هما داروا l'amortissement تاعها هذاك العام، دخلت، داروا l'acquisition تاعها ودخلت و constatاو la rentrée تاعها و constatاو l'amortissement تاعها في la fin d'année، بصح هذيك ال machine كاع ما خدمتش، كاع ما خدموش بيها. حنا في la comptabilité analytique ما ندوش la dotation d'amortissement تاعها، نقلعوها non incorporable في la comptabilité analytique، ما تدخلش في la détermination تاع les coûts خاطر ما خدمتش ديك ال machine. كاين les impôts sur le résultat، les impôts sur le résultat، par exemple l'IBS ما يدخلش في la comptabilité analytique، نقلعوه. عندنا les charges courantes. Se rapportant aux exercices antérieurs. هادو les charges courantes se rapportant exercices antérieurs, les charges تاع les exercices antérieurs تاع اللي من قبل بصح فوتوهم هاد العام. Par exemple, غادي نحبسوا résultat analytique تاع 2017. هما في 2017 كاين واحد les charges ندارو في 2016 ولا في 2015 وفوتوهم في 2016، ما غلطوا ما نساوهم ولا عاد داروا régularisation فوتوهم في 2017. حنا نقلعوهم non incorporables في la comptabilité analytique، ما يدخلوش. عندنا تاني par exemple les charges qui représentent la couverture d'un risque, provision pour litige ولا pour dépréciation, les provisions pour les grands travaux اللي تكونستاتاو في la comptabilité générale, les provisions pour dépréciation des comptes des créances, des stocks, ما يدخلوش non incorporables في la comptabilité analytique. وعندنا les charges exceptionnelles, par exemple les dons و les pénalités. Les dons, les pénalités ما يدخلوش في la comptabilité analytique. و نظن باللي راكو فهمتوا كيما le cas تاع les amortissements اللي ما يدخلوش، les BS و les charges تاع les exercices antérieurs و les charges و les provisions و les charges exceptionnelles, les dons, les pénalités. وعندنا les charges supplétives. Les charges supplétives هادو الاعباء اضافيه كما قال لك واحد، هادو ما يدخلوش في la comptabilité générale بصح يدخلوا في la comptabilité analytique. Sont des charges qui n'ont pas été prises en compte par la comptabilité générale et sont prises en considération par la comptabilité analytique d'exploitation. هادو des charges ما داخلينش كاع في la comptabilité générale بصح ندخلوهم حنا la comptabilité analytique، يدخلوا في la comptabilité analytique. ما داخلينش في la comptabilité générale par exemple القانون ما يسمح لناش باش ندخلوهم ولا ال fisc ما يسمح لناش باش ندخلوهم، بصح حنا ندخلوهم في la comptabilité analytique. من بين هاد les charges كاين la rémunération du travail des dirigeants, par exemple le compte 108 تاع l'exploitant ولا 400 ولا 45 تاع les associés. يدو منا الدراهم هما، كاين اللي عنده rémunération يديها من تم، يديها نكونستاتيو 108 مع 512 مع la banque ولا 45 مع la banque. هنا هادوك الدراهم اللي يديهم هو chaque mois حنا ندوهم ندخلوهم comme charge في la comptabilité analytique، نردوهم. عندنا la rémunération du capital à un certain taux d'intérêt dans la société. هذه la rémunération du capital à un certain taux d'intérêt dans la société. هادو غادي نفهم لكم، راني طلعت لهم واحد بالعربيه. العائد على الاستثمار هو هذا la rémunération تاع les capitaux هو العائد على الاستثمار، هو احد اشهر المصطلحات الاقتصاديه واكثر المقاييس الماليه المستعمله في عالم المال والاستثمار. العائد على راس المال يستخدم لتقييم كفاءه الشركه في تخصيص راس المال المتاح تحت سيطرتها للاستثمارات المربحه. والعائد على رأس المال المستثمر يعطي شعورا جيدا حول كيفية استخدام شركة أموالها لتحقيق العائدات من خلال مقارنة عائد رأس المال شركة مع تكلفة رأس المال. والمعادلة تاعه باش نخرجوا ال coefficient تاعه ولا le taux تاعه، ها هو. العائد على رأس المال المستثمر عندنا صافي الأرباح نقلعوا منه توزيع الأرباح على ونديفيزيوه على رأس المال، le résultat moins le partage تاع ال bénéfice divisé par les capitaux يعطينا un taux. هذاك le taux نديفيزيوه حنا على 12 mois وندخلوهم comme charge supplétive في la comptabilité analytique، الاعباء الاضافيه، ندخلوهم اعباء اضافيه. وتقدروا تولوا الانترنت وتقراو عليه، هذا مصطلح اقتصادي، وخصوصا الشركات اللي شاريه اسهم، عندها des actions في شركات واحده اخرى. هادو ما يدخلوش في la comptabilité في la comptabilité générale، يدخلوا في la comptabilité analytique. وعندنا par exemple l'amortissement de durée inférieure à celle fiscalement tolérée. Les amortissements de durée inférieure à celle fiscalement tolérée, هادو les amortissements, par exemple عندنا حنايا un investissement القيمه تاعه في la valeur تاعه في le marché réel اكثر من اللي راهي constatée في la comptabilité générale. حنا نديت par exemple حنا عندنا machine راهي في la comptabilité générale دير 1 مليون، بصح في السوق راهي دير 2 مليون. تما هنا le taux تاع l'amortissement تاعها يطلع وراهي تخدم ديك ال machine يطلع. هذيك la différence حنا نزيدوها comme supplétif، نعطيوها la valeur réelle تاعها شحال راهي دير، l'amortissement تاع la valeur réelle تاعها. Par exemple هي حنا خلصناها ب 1 مليون وهي la valeur réelle تاعها دير 1 مليون 200. هنا le taux تاع l'amortissement يطلع. هنا نديتيرمينيو هذاك le taux تاع l'amortissement تاعها ونزيدوه في comme charge supplétive في la comptabilité analytique. ودرت لكم هنا l'organigramme باش تعرفوا les charges تاع la comptabilité analytique d'exploitation. عندك هنا est égal les charges de la comptabilité générale moins les charges non incorporables plus les charges supplétives. وهنا هنايا هادو les زوج، les charges de la comptabilité générale moins les charges non incorporables، charges de la comptabilité générale، la classe 6، نردوهم la classe 6. وهادو les charges supplétives هما les charges non figurant pas dans les charges de la comptabilité générale. هادو ما صيبوهمش حنا في la comptabilité générale، بصح نزيدوهم les cas اللي فهمتكم فيهم دروك. وعطيتكم exemple. هنايا عندنا une entreprise fabriquait un produit unique pour le mois de janvier. Les dépenses ont été les suivantes: matière première عندنا 3000 kilos par 300 dinars le kilo. La main d'œuvre عندنا 250 heures à 500 dinars l'heure. Les autres charges, la comptabilité les autres charges عندنا، les autres charges عندنا la comptabilité générale dans les charges suivantes autres que la main d'œuvre directe et les achats. هاد les charges اللي عطاتهم لي la comptabilité générale من غير la main d'œuvre ومن غير la matière première هما 210000، dont فيهم 80000 dinars de provisions non incorporables. Cependant, il faut tenir compte de 60 000 dinars de charges supplétives. وصلنا عاود نديرو عاود زدنا 60 000 dinars تاع les charges supplétives. La production est 4000 unités vendues au prix de 400 dinars l'unité. La production خدمنا 4000 unités بعناها ب 400 dinars l'unité. قال لك déterminer le résultat de la comptabilité générale, déterminer le résultat de la comptabilité analytique d'exploitation, retrouver le résultat de la comptabilité générale à partir du résultat de la comptabilité analytique. وعطيتكم هنا la solution تاعهم. عندنا bon la matière première طاحت لنا ب 900000 دينار، la main d'œuvre طاحت لنا ب 125000 دينار، les charges de la comptabilité générale هما 110000 دينار، le prix de vente عندنا 1 مليون 600. Les charges de la comptabilité générale واش هما؟ عندنا 900000 plus 125، 900000 تاع la matière première، 125000 تاع la main d'œuvre و 210000 تاع les charges de la comptabilité générale. Le total تاعهم عندنا 1 مليون 235000. ال résultat de la comptabilité générale 1 مليون 600 ها هو تاع le prix de vente moins 1 مليون 235000 عطاتنا 365000. وهنا عندنا les charges de la comptabilité générale. هنا راني غلطت باش ندير les charges de la comptabilité d'exploitation، comptabilité analytique d'exploitation. انا درت انا les charges de la comptabilité générale، بصح دوك نريكتيفيها دروك، comptabilité analytique d'exploitation. دوك نريكتيفيها في وين راني بيبليها analytique d'exploitation. عندنا la matière première عندنا 900000 تقعد غير هي هي ما تبدلش، la main d'œuvre تقعد غير هي هي 125000، les charges incorporables. عندنا 210 000 تاع les charges اللي عطاتهم منا la comptabilité générale، ونقلعوا منهم les 80 000 دينار تاع les charges non incorporables، تعطينا 130 000 دينار، ونزيدوا لهم les charges supplétives 60 000 دينار. Les charges de la comptabilité analytique d'exploitation، عندنا 90 000 تاع la matière première، 125 000 plus 125 000 تاع la main d'œuvre، plus 130 000، plus 60 000 تاع les éléments تاع les charges supplétives. ولاو لنا le total تاع les charges تاعنا ولا 1 مليون 215 000. غادي نديتيرمينيو ال résultat تاعنا. عندنا 1 مليون 600 تاع les prix de vente moins 1 مليون 215 000 تاع les charges تاع la comptabilité analytique، عطاتنا ال résultat analytique 385 000. كاين différence بينها وبين 3 الفرا 365 000 وال analytique عطاتنا 385 000. غادي نحبسو ال résultat de la comptabilité générale à partir من ال résultat comptabilité analytique. شنو نديرو؟ عندنا ال résultat de la comptabilité générale est égal le résultat de la comptabilité analytique d'exploitation plus les charges supplétives moins les charges non incorporables، تعطينا 385 000 plus les charges supplétives 60 000 moins 80 000 تاع les charges non incorporables، تعطينا 365 000. رانا طحنا في le même résultat كيما تاع la comptabilité générale. ونظن باللي هنا في هاد les charges راكو normalement الدرس normalement راه مفهوم، واللي ما فهمش يعاود يتصل بيا نعاود نفهمه. و نظن باللي راه مفهوم، وان شاء الله تكونوا فهمتوا، هذا ما نتمناو. و la suite تاعه عندنا، درت لكم le deuxième cours، l'évaluation des stocks. L'évaluation des stocks هذه c'est obligatoire في la comptabilité analytique باش déterminer les coûts تاعك، obligatoire تكون عندك une évaluation des stocks. درت فيها règle générale: En comptabilité analytique d'exploitation, tous les stocks doivent être évalués: marchandises, matières premières, en cours de production ولا produits finis. كاع في la comptabilité analytique d'exploitation، tous les stocks خصهم يكونوا évalués، خصهم une évaluation، نقيموهم، soit marchandises, soit matière première, soit en cours de production, soit produit fini, avec une méthode qui enregistre les mouvements de stock, entrée, sortie, en qualité et en valeur, en quantité et en valeur, et permet ainsi de déterminer à tout moment le stock final théorique. Cette méthode est appelée inventaire permanent. في la comptabilité analytique نستعملوا ال système d'inventaire permanent. ال SCF حنا يعطينا deux méthodes. عندنا يعطينا la méthode inventaire intermittent اللي نستعملوه في la comptabilité générale، نقدروا نستعملوه في la comptabilité générale، وعندنا système d'inventaire permanent. La comptabilité analytique تبغي système d'inventaire permanent، خصها un suivi تاع les stocks باش تفالوريزي les stocks تاعك. C'est obligatoire un système d'inventaire permanent باش تقدر déterminer les différents coûts تاعك. ودوك نشوفوا un cours spécial même في la comptabilité على هاد les deux inventaires، inventaire permanent و l'inventaire تاع l'intermittent. في l'inventaire permanent عندنا par exemple l'évaluation، عطيتكم انا l'évaluation. عندنا les stocks، évaluation واش؟ Les stocks de matières premières, marchandises et approvisionnement doivent être évalués à leur coût d'acquisition. ايفاليوهم بال coût d'acquisition تاعها، بال coût d'achat. و le coût d'achat دوك وعندنا les stocks de produits finis en cours de produit ou les produits en cours de production doivent être évalués à leur coût de production. La matière première, la marchandise ou l'approvisionnement نيفاليوهم بال coût d'acquisition تاعهم، و les produits finis و les en cours de production نيفاليوهم بال coût de production تاعهم، sachant que le coût de revient est égal au coût de production plus les frais de distribution des produits finis. Le coût de revient تاعنا شيء. Est égal واش est égal؟ Est égal le coût de production. نديرو le coût de production plus les frais de distribution des produits finis. ندو le coût de production plus les frais تاع la distribution تاع هذاك le produit fini اللي بعناه. و le coût de production يقول لك le coût d'achat des matières et fournitures plus les charges directes et indirectes. Le coût de production ندو le coût d'achat تاع les matières et fournitures اللي دخلوا في la production تاع le produit تاعنا، ونزيدو لهم les charges directes et les charges indirectes. هذا يكون عاد نفوت مازال ال cours مورا باش نشوفوا les charges directes و les charges indirectes، la détermination تاع les coûts de production، la détermination تاع les prix de revient. و le coût d'achat هي اللي نيفاليو بها les stocks تاع les matières premières، marchandises، les autres approvisionnements. Le coût d'achat شنو يقول لك؟ يقول لك le prix d'achat plus les charges directes sur achat plus les charges indirectes تاع sur achat. وعندنا les méthodes d'évaluation des sorties de stock. Les méthodes d'évaluation des sorties de stock، عندنا la méthode des coûts moyens pondérés. La méthode des coûts moyens pondérés وهي اللي مشهوره وهي اللي نخدموا بها بزاف كاع، تقريبا هي اللي نخدموا بها بزاف. Bon, ال SCF يعطينا deux méthodes، يعطينا les coûts moyens pondérés ويعطينا FIFO. وانا زدت لكم une autre méthode واحده اخرى، LIFO. دوك المهم دوك نشوفوهم، انا غادي نوصلهم، نكملوا مع les coûts moyens pondérés وغادي نهودو لهم. La méthode des coûts moyens pondérés, la méthode consiste à calculer pour chaque nature de matière ou de marchandises le coût moyen unitaire pondéré en divisant le coût total des entrées successives par leur quantité totale et appliquer ce coût ainsi déterminé aux sorties de période considérée. Aux périodes considérées. يعني نحاول باش نقرا لكم بشويه باش ما نخفش، باش تفهموني، المهم مليح باش تفهموني. Bon, la détermination تاع le coût moyen pondéré، كيفاش نحبسو le coût moyen pondéré تاعنا؟ عندنا le coût moyen unitaire pondéré calculé en fin de période avec cumul des stocks initial، وعندنا coût moyen unitaire pondéré calculé après chaque entrée. عندنا deux méthodes باش نكالكيليو le coût unitaire moyen pondéré تاعنا، soit après chaque entrée، ندي نحبسوه مور كل entrée نديتيرمينيوه. وباش نديتيرمينيو la formule تاع détermination تاعه، عندك le stock initial en valeur plus les entrées en valeur sur les stocks initial en quantité plus les entrées en quantité. ندو la valeur تاع stock initial و la valeur تاع les entrées تاعنا ونقسموهم على la quantité تاع stock initial plus le stock plus les entrées. تما نديرو stock initial en valeur plus les entrées en valeur، نلقاو une somme، un montant. هذاك le montant ديفيزيوه على la quantité تاع stock initial plus la quantité تاع l'entrée. المهم هنا المساله مفهومه. و la méthode الزوجه هي coût moyen unitaire pondéré calculé après chaque entrée. كاين après chaque entrée ندي تنحبسوه، وكاين par période، par exemple بالعام، بالشهر، بال 6 mois، بال trimestre. نجمعو كاع stock initial en valeur plus كاع les entrées en valeur، وعاود نجمعو stock initial en quantité plus كاع les entrées en quantité، ونديفيزيو ال montant على la quantité، يعطينا le coût unitaire moyen pondéré تاعنا. هادي par période. و après chaque entrée لا، كل entrée déterminer le coût de production تاعك، استغفر الله يا ربي، déterminer le coût unitaire moyen pondéré تاعك، و chaque entrée تزيد، toujours تزيد وديفيزي. مسألة هنا normalement مفروغ منها. وغادي نشوفوا وعندنا دوك نشوفوا من بعد، عندي يعني درت لكم application، دوك نشوفوا ب l'application تقبضوا مليح. وعندنا la méthode d'épuisement des lots، هذه اللي فيها la méthode FIFO، first out first out، هذه en anglais، premier entré premier sorti. فهاد la méthode، le premier entré هو le premier sorti. C'est une méthode de comptabilisation des stocks qui valorise les sorties de stock au coût de l'article le plus ancien. dans le stock. En fin de période, le solde en magasin stock existant est chiffré au cours des entrées les plus récentes. هذه FIFO, premier entré, premier sorti، اللي يدخل الاول يخرج الاول. هنا مساله مفروغ منها، وهذه تقريبا نستعملوها في les produits périssables, par exemple les produits laitiers عندهم مده قليله، و les produits périssables عندهم مده ويكملوا، ما عندهمش une durée كبيره طويله تاع stockage، ما تقدرش تستوكيهم بزاف. نستعملوا هاد la méthode تاع FIFO, premier entré, premier sorti، اللي يدخل الاول يخرج الاول. وعندنا la méthode LIFO, last in, first out, dernier entré, le premier sorti. هذه ماشي appliquée في ال SCF. في ال SCF عندنا غير FIFO وعندنا ال CMP, le coût moyen pondéré. هادو deux méthodes les applicables. شو انا زدتها لكم هذه LIFO، هذه le dernier entré, premier sorti، اللي يدخل التالي هو يخرج الاول. هذه يستعملوها على حساب السوق، كي يكون le prix يحده السوق. Par exemple شريت سلعه غاليه في التالي وراهي عاد غاليه، خصك تخرجها هي التاليه باش تبيعها غاليه. Je pense بلي هنا هكا فهمتوني. في ال FIFO, les produits périssables، نستعملوها بزاف les produits périssables. علاش نستعملوها في produits périssables؟ اللي دخل الاول اللي يخرج الاول، باش liquider stock تاعي الاول، باش ما يقعدش يتبريمي لي خاطر عنده وقت. ولا les coûts moyens pondérés نستعملوه في les produits اللي عندهم durée de stock طويله، نقدر نستوكيهم. نظن باللي راكم فهمتوني هنايا les trois méthodes، راني اختصرتهم لكم دروك في ثلاث كلمات، normalement باللي راكم فهمتوهم. Le coût moyen pondéré عنده deux méthodes باش تكالكيليه. كاين la méthode تاع chaque entrée تتحبسه، وكاين la méthode par période، بالشهر ولا بالشهرين ولا بالعام ولا ب 6 mois، تاع اللي كل خطره و chaque entrée تحبسه. ولما دخلت لك matière جديده، تحسب تدي la valeur تاع اللي قبلها وتزيد عليها هي، وتدي la quantité تاع اللي قبلها وتزيد عليها اللي دخلت، وتديفيزي وتخرج le coût unitaire moyen pondéré تاعك. وتاع par période لا، تجمع كاع ال stock initial en valeur plus كاع les entrées تاعك في هذيك la période en valeur، وديفيزيهم على la quantité تاع stock initial تاعك plus la quantité تاع les entrées تاعك كاع، وتخرج le coût unitaire moyen pondéré، وتخرج به les sorties تاعك. Bon، درت لكم application هنايا باش تحكموهم هادو les trois méthodes. ب les trois méthodes انا غادي نحبسهم ب les trois méthodes. عندنا la Sarr فواتح a réalisé les opérations suivantes au cours du mois de janvier 2018. هاد la Sarr فواتح دارت هاد les opérations suivantes. Le 1 1, stock initial عندي 150 articles à 170 dinars l'un، الواحد. Le 5 1, le bon d'entrée، دخلتني سلعه 300 articles à 250 dinars l'article. Le 10 1، عندي تاني entrée تاع 250 articles à 150 dinars l'article واحد. Le 18 1، عندي une sortie تاع 120 articles. Le 25 1، عندي une sortie تاع 80 articles. Le 28 1، عندي 100 articles، عندي une entrée تاع 100 articles ب 400 dinars l'article. Le 31 1، عندي une sortie تاع 150 articles. Évaluer les sorties du stock en utilisant les différentes méthodes évaluation des stocks. غادي نحبسوا ديتيرمينيو les sorties تاعنا ونيتيليزيو les trois méthodes تاعنا، les deux méthodes تاع les coûts unitaires moyens pondérés، ونيتيليزيو la méthode FIFO ونيتيليزيو la méthode LIFO. Bon, la méthode de coût moyen pondéré après chaque entrée. هاي اللي عندي هنايا 150، هاي لا 150 تاع stock initial، ها هي 150 تاع stock initial، هاني عاد كرفتها. وهذه هي la fiche de stock في ال coût unitaire moyen pondéré اللي نستعملوها. عندي entrée, sortie, stock، عندي date, libellé, entrée, quantité, prix unitaire, montant, les sorties, quantité, prix unitaire, montant. في les stocks عندي quantité، prix unitaire، montant. ها stock initial تاعي، ها هو stock initial 150، 170، 25500. Le 5 1 عندي entrée تاع 300 articles، 250، 75000. نجمع 150 plus 300 تعطيني 450. ها هي 450، ها هي 450 هنا. ونجمع 25، سمحوا لي، نجمع 25500، هذه 25500 تاع stock initial plus l'entrée تاعي 75000 تعطيني 100500. نديفيزيها على la quantité تاع 450 اللي جمعناها في الاول. هاش عطاتني ال coût unitaire moyen pondéré تاعي 223.33. نظن باللي هنا راهي مفهومه هذه la détermination تاع après chaque entrée نديتيرميني le coût unitaire moyen pondéré، ها هو 223.33. وعاودك ثاني عندي une entrée واحده اخرى le 10 1، 250 à 150 دينار l'article، en valeur le montant تاعها c'est 37500. شنو ندير؟ 150 plus 250 عطاتني 700. 450 كون plus 250 هاي 700. وعاودك 100500 plus la rentrée 37500 هاي 138000. 138000 divisé par 700 عطاتني 197014، هاي 197014. هادي après chaque entrée نديتيرميني le coût unitaire moyen pondéré تاعي. Le 18 1 عندي une sortie، ها هي la sortie فيها 120 articles. باش نخرجها، نخرجها ب le coût moyen، le coût unitaire moyen pondéré تاعي هذا التالي اللي راني محبسه في التالي 197014، ها هي 197014 تعطيني 23650. وعاود ندير 700 moins 120 تبقى لي 580 ب 197014، صافي 114343.20. نظن باللي هنا مسألة راهي مفهومة وواضحة. عاودك le 25 1 عندي عاوتاني sortie تاع 80 articles. باش نعاود نخرجها، نخرجها ب le même، خاطر ما عنديش une entrée باش عاود نديتيرميني un coût unitaire moyen pondéré واحد اخر. نخرجها بيه، ها ولا 197014.14 عطاتني 15771 20. شحال كي ندير 580؟ ها هي 580. كي ندير هاد 580 moins 80 تبقى لي 500. عاودك le coût unitaire moyen pondéré يبقى غير هو 197014 و en valeur تبقى لي 98572. كون ندير هادي multipliée par هادي تعطيني 98572، ولا ندير هادي moins هادي 15000 تبقى لي 98572. Le 28 1 عندي une entrée تاع 100 articles ب 400 دينار l'article ب 40000، la valeur تاعها c'est 40000. شنو ندير هنايا؟ 500 plus 100 تعطيني 600، ها هي 600. عاودك ندي 98572 اللي كانت باقيت لي في stock plus 40000 تعطيني 138572. ندير هادي divisé par 600، la valeur divisée par 600 عطاتني 100 230000 95. هنا le coût unitaire moyen pondéré طلع، ها ولا في الاول كان 197014 ودوك راه 230095. علاش طلع؟ لخاطر هاد la rentrée التاليه خلصتها شويه غاليه ب 400 دينار. علاش يطلع؟ خاطر هو كاين مادام نزيد نخلص كثر يطلع، نزيد نخلص قل يهون. السلعه غلات يطلع، السلعه هو طاحت يهون. عاودك le 31 1 عندي une sortie، هاي la sortie تاعي فيها 150 150. باش نخرجها، نخرجها ب 223 mille، خاطر كي دخلت le dernier arrivage هادي، le dernier entrée، طاح لي le coût unitaire moyen pondéré ب 230 95. عاود نخرجها هي ب 200 230 mille. Normalement هنا 230 mille 080 095. سمحوا لي، هنا راني غلط، normalement 230 mille 095. راني غلط غير في question تاع les formules، وتسمحوا لي على هاد الغلطه. راهي عندي 600 moins 150 بقات لي 450، وهنايا 130 mille 130 mille 055 095. 230 095. دوك نعاود نريكتيفيهم في ال site اللي راني وين يعني حاطهم، دوك نعاود نريكتيفيهم. 230 095 قالت لي 105 099 50. نظن باللي هنا مسألة راهي واضحة وراكم فاهميني، فهمتوني. دروك هادي la détermination après chaque entrée، نحبس le coût unitaire moyen pondéré. نفوتو لل deuxième méthode في ال coût moyen pondéré، هادي mensuel. وغادي نحبس le coût moyen pondéré mensuel ونخرج les sorties تاعي mensuelles. Mensuel، ها عندي le stock initial تاعي ها ولا 150، 170، 25 500، وعندي les entrées تاعي ها هما 150، هذا stock initial 150، عندي 300 تاع l'entrée، عندي deuxième entrée 250، وعندي troisième entrée ب 100، troisième entrée 100. La totale تاعهم عندي 800. ال total تاع هادو ال total تاع en valeur هاي 25 500 plus 75 000 plus 37 500 plus 40 000 تعطيني 178 000. كي ندير 178 000 divisé par 800 تعطيني 222,30. هذا هو le coût moyen pondéré تاعي mensuel. بيه غادي نخرج les sorties اللي خرجناهم قبيله، ها هما 120، 80، 150، خارجين كاع ب 220، 222 50، 222 50، 222 222 50، كاع نخرجهم به. هادي le coût moyen pondéré mensuel. شحال يبقى لي في ال stock؟ بقات لي 450، 100، 125. ها هي اللي بقات لي في ال stock 450. هنا شوف، هنا تبدل، هنا après chaque entrée هنا شحال طاح؟ 230 95 وهنا 222 50، خاطر هنا على جمعت كلشي، وهنا après chaque entrée هنا تبدل لي le coût de production تاع la quantité، غير هي quantité صا les valeurs يتبدلوا. خاطر علاش بدلت هنا؟ هنا يتبدلوا les valeurs كيما هنا يتبدلوا. Je pense بلي مفهومه عاوتاني le mensuel راهي مفهومه، la méthode du coût moyen pondéré مفهومه. ندي كاع stock initial هذا plus les entrées كاع ها هما، ندير ال total تاعهم ها هو 800. عاودك ندي en valeur total، ها هو ال total تاعه اللي نصيبه divisé par la quantité، ها هو le coût unitaire moyen pondéré تاعي، le coût unitaire moyen pondéré ولا 222 50. بيه نخرج les sorties تاعي تاع le mois. نفوتو دروك la méthode de première entrée première sortie، FIFO. Première entrée première sortie، ها هو le stock initial تاعي le 1 1 2008، ها هو stock 150، 170، 25 500، ها هي 150، 170، 25 500. عندي l'entrée تاع 300 ب 250، 75 000. في le stock final تاعي نخلي le stock initial تاعي 150 ونزيد معاه la rentrée تاعي جديده. ها هي عندي stock initial ها ولا 150 ب 170 اللي كان باقي لي هنا، وعندي 300 تاع la rentrée ب 225، ها هي. عاودك le 10 1 عندي une autre entrée واحده اخرى 250 à 150 دينار valorisée à 37 500. هاني عاوتاني زدتها، ها هي، ها هما الاولى اللي كانوا باقيين لي stock initial، ها ال deuxième entrée وها ال troisième entrée هذه التاليه اللي دخلتها، هاي كل وحده بالسومه تاعها. الاخرى الاولى ب 170، هذه 250، هذه 150. ها هما عاود كاع نخليهم كيما راهم، ها هما. Le 18 1 عندي une sortie تاع 120. هذه 120 من نديها؟ Première entrée première sortie، نديها من الاول من stock initial تاعي، خاطر هو le premier entrée تاعي، هو ال stock الاول تاعي. كانت عندي 150 ونقلع منه 120 تبقى لي 30، نخليه هنا 30. ها هي la 170، 5100 نخليها هنايا. والاخرين les deux entrées اللي يدخلوا موراهم ها هما باقيين هما 300، 250 و 250، 150. Le 25/1 عندي تاني une autre sortie. هذيك la sortie فيها 80، normalement فيها 80. هذه هي، ها هي، هاي في ال CNP 80. هنا شادرت، انا راني داير 30 و 50. علاش داير 30 و 50؟ 30 ديت لي بقات لي في ال stock initial الاول، خاطر 150 وقلعت منها 120، بقات لي 30، خصني نخرجها، خصني نخرج الاولى. راني مخرج 30 170، 30 170 à 5100، ها هي. ومخرج 50 من ال deuxième، من ال première entrée هذه دخلتها تاع 300، ها هي 300، وها هي هنا عاوتاني 300، وها هي هنا عاوتاني 300. خرجت 300، قلعت منها 50، شحال تبقى لي؟ تبقى لي 250. ها هي 250 باقيت لي في ال stock، باقيت لي في ال stock. ال stock initial كمل، ça y est، ما بقاش، خاطر باقية 30، كانت باقية 30، عاد خرجتها دروك، دوك ما بقاليش. هاني رفدت هادي 300، قلعت منها 50، بقات لي 250، ها هي ب 250 ب la même valeur تاعها، هاي 250، ها هي 250. ونزيد تحتها عاود تاني ال stock، عاد هادي راه عاد باقيت لي تاع ال deuxième entrée تاع 250، 150، راني عاد ما خرجت منها. علاش؟ فيها première entrée première sortie، هذه هي FIFO، first in first out. عاود le 28/1 عندي l'entrée تاع 100 articles ب 400 دينار. راني خليت ال stock تاعي تاع 250 اللي كان باقي لي، ها هو، وخليت le deuxième stock اللي كان باقي لي 250، 150، ها هو 150، وزدت له هادي la rentrée هادي التالية تاع 100 400 دينار، ها هي 100 400 دينار 40 mille. Le 31/1 عندي une sortie، ها هي تاع 150. مين نديها؟ نديها من ال stock تاعي الاول تاع 250 اللي كان باقي لي ب 250، ها هو اللي قبلهم، ها هي 150 37. درك كي ديت 250، ديت منها 150، بقات لي 100، ها هي، وبقات لي 250، ها هي، وبقات لي 100 اللي دخلتها التاليه، ها هي. Le stock تاعي اللي راه باقي ها هو 450. نظن باللي راه مفهومه درك هذا la méthode تاع première entrée première sortie، FIFO، first in first out. هذه مسموح بها في ال SCF، مسموح لنا بها في ال SCF هي وال coût unitaire moyen pondéré، مسموحين في زوج. عندك à part LIFO اللي ماشي مذكورة في ال SCF، ماشي مسموح بها في ال SCF والله اعلم. المهم ماشي مذكورة في ال SCF، ما جبدهاش كاع. ها هي. غادي دوك نشوفو LIFO. LIFO last first out، le dernier entré le premier sorti، اللي يدخل التالي يخرج الاول. ها stock initial عندي le 1/1 2018، stock initial 150، هاي la 150. عندي l'entrée تاع 300 250، ها هي. يعني رفدت 150، 170 تاع stock initial، ورفدت ال deuxième l'entrée تاعي هاي la 300 250، ها هما هنا في زوج. عاود le 10/1 عندي entrée تاع 250 150، ها هي عاوتاني 250 150 37500. هاي la stock initial، هاي l'entrée الاولى، وها هي l'entrée التالية اللي دخلتها دروك، ال deuxième entrée تاعي 250. Le 18/1 2018 عندي sortie، ها هي دي sortie تاع 120، 120 articles، ها هي. مين نديها؟ نديها من le dernier entré، من اللي دخلتها التاليه، من 250 هذه التالية اللي دخلت le 10/1 هي اللي نقلع منها. ها هي 250، نقلع منها 120، بقات لي 130، ها هي. ونخلي stock initial الاول اللي راه باقي، ونخلي ال deuxième entrée 300، ها هي. وهذه اللي دخلت منها التالية 250، قلعت منها 120، هاي اللي بقات منها 130، 150 ب la même valeur تاعها. Le 25/1 عندي sortie، عاودك نفس الشيء، عاود نقلعها تاني من التالية، من stock تاعي التالي، ها ولا 130، نقلع منه 80، 150، تبقى لي 50. ها هي 130، نقلع منه 80، تبقى لي 50. يعني دوك نكون ناكل في، يعني نخرج stock تاعي من le dernier entrée هذه اللي دخلتها. ويبقى لي stock initial 170، ويبقى لي le premier entrée 250، ها هو le premier entrée هنايا تاعي 250، ويبقى 130 هذه التالية عاد قلعت منها 80، قلعت 250، قلعت منها 120، بقات لي 130. عاودك 130 قلعت منها 80، بقات لي 50. ها هي le premier، le dernier entrée، dernier sortie. اللي يدخل التالي نخرج منه، نقلع منه. عاودك le 28 1 2018 عندي entrée تاع 100 articles ب 400 دينار l'article، تسمى 40000. Le stock تاعي شحال يولي؟ يولي 150 stock initial اللي راه عاد باقي لي، يولي عاودك 300 تاع le premier entrée، 300 تاع premier entrée ها هي، وتبقى لي 50 تاع التالية اللي بقات لي هنايا، 50 اللي قلعت منها 120 و 80 وبقات فيها 50، ها هي. ونزيد le dernier entrée هادي، ها هي 100، 400 دينار. Le 31 1 2018 عندي sortie تاع 150 normalement. كون نمشيو هنا، ها هي 150. Bon، انا هذا 150 راه باقيت لي انا في ال stock التالي تاعي هنايا 50، بقى 100، نقلع 100 هي الاولى ب 400، ها هي 100 اللي دخلتها التاليه، خاطر dernier entrée، le dernier entrée، première sortie. نقلع 100 هي الاولى التاليه، ها هي. ترى عندي 150، نقلع 100 التاليه، ها هي. تبقى لي 50، 50 عاود نجيبها من التاليه عاوتاني ب 150، تاع من 50 تاع 150 تبقى لي التاليه، ها هي قلعتها، ها هي 150، 100 400 دينار و 50 150 دينار. يبقى لي في ال stock 150 تاع stock initial اللي راهي عادة باقيه، ما لحقهاش التور كيما قال لك الواحد، وبقات لي 300، 250 تاع le premier entrée تاعي تاع le 5 1 2018، و le stock التالي ها هو اللي بقى لي 450. بالتالي كون نشوفو غادي نلقاو كاع le stock تاعنا باقي لنا 450، FIFO، LIFO، و coût moyen pondéré، soit mensuel، soit par chaque entrée. هاهي la 450، à part les valeurs يتبدلو. هاهي la 450 FIFO، هاهي la 450، هاهي la 450، à part les valeurs اللي يتبدلو. نظن باللي خوتي راه كلشي واضح وكلشي مفهوم، واللي ما فهمش يتصل بيا نعاود نفهمه، ونعاود نزيد نعاود لكم ال résumé خفيف باش نعاود نزيد نفهمكم على هذا les méthodes. عندنا le coût moyen pondéré فيه deux، عندنا deux calculs فيه، soit عندنا deux calculs. Le coût moyen unitaire pondéré calculé en fin de période avec cumul des stocks، soit بال période، بالشهر ولا بالشهر كيما وريتكم في l'application في l'exemple، ولا après chaque entrée نحبسوا le coût unitaire moyen pondéré. FIFO، première entrée، première sortie، first in، first out، première entrée، première sortie. ها هي première entrée، première sortie، اللي يدخل الاول يخرج الاول. وهذه نستعملوها في les produits périssables، par exemple les produits laitiers ما يقعدوش بزاف في ال stock. ماذا بيك اللي يدخل الاول تخرج الاول، باش toujours تخلي التالي، toujours تخليه في التالي. وعندنا وهادو FIFO و CMP ماكسيبتين من ال SCF، nouveau système comptable financier، هنا في l'Algérie تقدر تخدم بهم les deux. و FIFO ماشي مذكورة كاع في ال SCF، و même في ال PCG وما قلعوها، je pense لي قلعوها même PCG. هادي LIFO، last in، first out، dernière entrée، première sortie. هادي par exemple يخدموا فيها كي يكون السوق هو اللي هو le marché، هو اللي déterminer le prix تاع السلعه. انت السلعة شريتها في التالي رخيصه، غاليه، خصك تخرجها هي الاولى باش تبيعها عاوتاني غاليه. هذه هي la caractéristique تاعها، علاش مستعملينها. وان شاء الله تكونوا فهمتوا، والله يوفقني ويوفقكم. وماذا بيا des remarques، كاش remarque، كاش حاجة ولا خبروني عليها. حاجه. قال par exemple كيما le cas اللي حكيت لكم عليه، قالوا لي راك تخاف في ال cours، وراني essayé باش نتقل اليوم، وما نعرف اذا تقلت ولا ما تقلتش. ان شاء الله نكون تقلت وكنت على حسابهم. اي ملاحظة ولا خبروني بها، ماذا بيا تخبروني عليها باش نصلحها لكم، واللي ما فهمش يتصل بيا. وبارك الله فيكم، وان شاء الله ربي يوفقكم ويوفقنا، ونتلاقاو ان شاء الله في ال cours الجاي ان شاء الله في ال comptabilité analytique. ان شاء الله دوك نشوفوا les charges directes، les charges indirectes، la détermination تاعهم مع ال tableau de répartition des charges directes، ال tableau de répartition des charges indirectes. صح ولا كاين حاجه، ماذا بيا غادي نوجه لكم واحد ال cours في la comptabilité، في ال mathématiques financières، خاطر نسحقوه في ال tableau de répartition des charges indirectes تاع les équations premier degré، deuxième degré، troisième degré. وغادي نحاول ان شاء الله باش ندير لكم des cours في ال comptabilité، في la mathématiques financières، les équations، les progressions arithmétiques، les progressions géométriques، les intérêts simples، les intérêts composés. وان شاء الله دوك نطبق لكم هذا الدرس تاع ال cours تاع ال mathématiques financières تاع les équations، معادلات، معادلة من الدرجة الاولى، ومعادله من الدرجة الثانيه، ومعادله من الدرجة الثالثه، خاطر نسحقوهم في la comptabilité analytique باش نديتيرمينيو la répartition تاع les charges تاعنا indirectes. وان شاء الله ثاني دوك نعاود دوك ندير لكم ثاني عاوتاني des cours في les analyses financières باش ال passage du bilan fiscal، ال bilan fonctionnel، ال bilan financier مع les ratios تاعه. ان شاء الله دوك programmer لكم ثاني عاوتاني un cours في les analyses financières. والله يوفقني ويوفقكم، وماذا بيا خوتي تعاونونا ب abonner في هذا la chaîne. وهاد la chaîne ماشي انا اللي درتها، هاد la chaîne نتوما اللي درتوها. انا اتصلوا بيا جماعه، واتصل بيا واحد الاخ من تيارت، بالمناسبة نحييه، هو اللي عطاني هاد الفكره، قال لي دير chaîne باش les cours يبقاو. انا كنت قادر enregistrer des vidéos ونطلقهم لكم غير في ال groupe وتفرجوهم غير نتوما، بصح هو عطاني هاد الفكره، قال لي باش الناس تستفاد منهم كاع. انا ما عندي حتى هدف واحد اخر من هاد la chaîne، الهدف تاعي هو نبلغ هاد العلم ليكم نتوما. كما قال لك واحد امانه رانا نبلغوا فيها، وواحد يخليها لواحد وهي غاديه، والله يجعل ربي يجازينا على حسب نيتنا. و parmi les conditions اللي دايرهم اليوتيوب، على حسب اللي شفتهم، خصك 1000 abonnés و au moins 4000 heures ولا 400,000 heures de vues. انا دوك les vues عندي، ما نكذبش عليكم، عندي les vues والناس اللي يدخلوا ويشوفوا كاع عندي، تاع les abonnés ما يابونيوش. انا ماذا بيا تابونيو، كون نوصلوا غير 1000 باش هاد la chaîne تقعد، وهاد الشيء يقعد même الناس اللي مورانا ويستفادوا منه. وكيما قلت لكم، انا هاد la chaîne نتوما درتوها، ماشي انا درتها. انا اتصلوا بيا ناس، والله يخلف عليهم والله يكثر خيرهم، وهما اللي وجهوني ليها، قالوا لي دير chaîne في اليوتيوب وبلاو دير فيها les cours باش الناس كاع كلش يستفادوا. وما عندي حتى هدف منها، وربي هو اللي راه عالم، وربي هو اللي راه شاهد. وش نقول لكم، الملاقى رحمه ان شاء الله. فان اصبت فهذا من نفسي، وإن أخطأت، فإن أصبت فهذا توفيق، استغفر الله يا ربي، فإن أصبت فهذا توفيق من الله، وإن أخطأت فمن نفسي. وسبحان الله وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك، اللهم صل وسلم عليه. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.